Nyob rau hauv ib lub zos Hmoob tab tom ntsib txoj kev kub ntxhov, tej niam txiv laj mej pej xeem kuj yog hais tias nyuaj siab tsis txawj tag, tau ntsib txoj kev quaj ntsuag thoob zej thoob zos, yeej vim yog hais tias muaj ib tug tsov dab. Tus tsov dab no yog ib tug tsov uas loj heev, nws pheej los sau se cov tib neeg uas nyob rau hauv lub zos no. Ib qho uas txawv tshaj plaws ces yog tus dab tsov no, nws tsuas yuav cov ntxhais nkaus xwb. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas lub zej lub zos yeej nyob tsis thaj yeeb li. Muaj ib hnub lawv tus thawj tswv zos nyob hauv lub zos no, uas yog yawg Vam Kaub thiab yawg Vam Kaub tus poj niam, nkawd ob leeg txawm tau tuaj mus ev pob kws nyob rau puag nram teb no. Ces thaum uas nkawd ob leeg tuaj mus txog rau ntawm ib nrab ke, thiaj li tau tuaj mus ntsib tus tsov dab no. Thaum ntawd tus tsov dab no kuj yog tias ua heev kawg nkaus, thiab yuav muab niam Vam Kaub tom noj no. Yawg Vam Kaub nkawd ob niam txiv mas kuj yog tias ntshai kawg nkaus. Yawg Vam Kaub thiaj li tau tsa ncauj thov tus dab tsov no hais tias kom thov tus dab tsov no tsis txhob ua li cas rau nws tus poj niam. Txhua txhua hnub thaum lub hli xiab, yawg Vam Kaub mam li nrhiav kom tau tib neeg xa tuaj rau tus tsov no noj. Lub sij hawm ntawd tus tsov no thiaj li hais rau yawg Vam Kaub hais tias ua li ntawd los tau, tab sis txhua txhua tus tib neeg uas yawg Vam Kaub xa mus, mas nws yuav tsum yog tib co ntxhais hluas nkauj xwb xwb no. Thaum ntawd yawg Vam Kaub thiab tus tsov no thiaj li tau muaj kev cog lus tseg li ntawd. Ces tus thawj tswv zos thiaj li tau tshaj tawm rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau hauv lub zos no hais tias qhov uas tus dab tsov no tsis los tom neeg rau ub rau no lawm, yeej vim yog hais tias tus thawj tswv zos no nws tau cog lus rau tus dab tsov no hais tias txhua txhua lub hli thaum xiab 15, ces lawv yuav tsum tau xa ib tug ntxhais hluas nkauj mus rau tus dab tsov no noj, mas tus dab tsov no thiaj yuav tsis rov qab los tsim kev kub ntxhov thiab rov qab los tom lawv lawm no. Lub sij hawm ntawd los tsoom niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj pom zoo raws li tus thawj tswv zos no hais thiab. Ces txij kiag thaum ntawd los txhua txhua hnub thaum xiab 15, lawv thiaj yuav tsum tau npaj kom tau ib tug me ntxhais hluas nkauj uas yog xa coj mus rau puag tim ib tsob qab ntoo rau tus tsov no los tom noj txhua txhua hnub. Lub sij hawm twb dhau los zuj zus, thaum ntawd los tej ntxhais hluas nkauj uas nyob rau hauv lub zos no kuj raug sau coj mus rau tus tsov no noj tag li lawm thiab. Lawv kuj tau sau se ib yig zuj zus los txog rau xeev laus. Lub sij hawm ntawd xeev laus kuj muaj ib tug ntxhais nkaus xwb, uas yog xeev laus thiab niam xeev laus nkawd tus me ntxhais nkauj ntxawm. Txawm yog hais tias nkawd yuav hlub npaum li cas los luag tej neeg duab zej duab zog twb mus lawm tag, tam sim no los txog nkawd ces nkawd yeej ua tsis tau li cas li, thiaj li tau txiav txim siab yuav muab ntxhais nkauj ntxawm xa mus rau tus dab tsov no noj no. Muaj ib hnub, thaum lub hnub tab tom poob qho liab plis tim npoo ntuj, tej neeg hauv nruab zog lawv kuj tau tuaj mus kho khaub ncaws rau ntxhais nkauj ntxawm hnav. Yeej vim yog hais tias yog zaum kawg lawm, lawv kuj tau muab nws tej tsoos tej zam uas nws nyiam nyiam tshaj plaws coj los kho rau nws hnav. Lub sij hawm ntawd xeev laus thiab niam xeev laus nkawd ob leeg yeej yog hais tias quaj kawg nkaus tab sis yeej tsis pom qab ua li cas li. Lub hnub yuav poob qho lawm zuj zus, ces txog ntua rau lub caij nyoog uas yuav xa ntxhais nkauj ntxawm mus lawm, thiaj li muaj ob peb tug hluas los tuav kiag ntxhais nkauj ntxawm, coj ntxhais nkauj ntxawm mus rau puag tim ib tsob qab ntoo lawm. Thaum coj mus txog rau tid, lawv kuj tau muab ntxhais nkauj ntxawm coj mus pav rau tid, ces lawv txawm tau lem tig rov qab los mus tag. Lub sij hawm ntawd ntxhais nkauj ntxawm txawm yog hais tias nws yuav ntshai npaum li cas los nws yeej xav lawm hais tias luag tej twb tuaj mus lawm tag, tsuas yog hais tias yuav ib txoj sia xwb pab tau neeg thoob zej thoob zos. Ces ntxhais nkauj ntxawm kuj ua ib siab zaum rau ntawm tsob qab ntoo ntawd. Tab sis txawm yog hais tias nws lub siab yuav xav li ntawd los hauv nws nruab plawv ces yeej xav hais tias xyov tus tsov yuav tom qhov twg tuaj, yuav noj qhov twg ua ntej, es xyov yuav mob npaum li cas. Nws txoj kev ntshai ces nws ob lub kua muag yeej poob si luj lawm xwb. Tib pliag zog lub hnub poob qho kiag lawm, tus dab tsov no kuj tau nyooj lawm ib suab thiab los tshwm plaws, yog ib tug tsov uas qhov muag liab ploog thiab loj tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd mas ntxhais nkauj ntxawm kuj yog tias ntshai tshaj plaws tsis pom qab ua li cas li. Nws kuj qi muag nti tos mloog seb tus tsov no yuav noj nws qhov twg ua ntej lawm xwb. Tab sis nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd los Tub Pheej nws kuj tau pom ib puas tsav yam uas tshwm sim rau lub zos no tag lawm thiab, ces nws twb npaj siab hais tias nws yuav pab kom tau tus ntxhais no, ces nws twb tau tuaj nkaum nyob rau ntawm ib tsob me nyuam ntoo lawm thiab. Thooj txhij thaum tus tsov dab no tab tom dhia los yuav mus tom ntxhais nkauj ntxawm xwb, ces Tub Pheej nws thiaj li tau tawm plaws los thiab los nrog tus tsov no sib ntsuas zog. Nkawd ob leeg kuj yog hais tias tau siv nkawd tej txuj tej ci coj los mus sib tawm tsam. Tus tsov dab no los kuj yog ib tug tsov uas tsis dog dig kiag li thiab. Nkawd thiaj li sib tawm tsam ntev loo tib pliag zog, ces Tub Pheej nws thiaj li tau siv tej txuj ci ua rau tus tsov no raug mob yam uas sab kawg nkaus, pw nrom ncees ntawm av lawm xwb. Tub Pheej thiaj li npaj tab tom yuav muab nws txoj sia txo no, ces tus tsov no nws kuj tau quaj quaj thiab thov Tub Pheej hais tias, thov koj tsis txhob rawm maj tua kuv, vim yog hais tias kuv tseem pauj kuv txoj kev ntsim siab tsis tau tag. Tub Pheej thiaj li noog ntxiv hais tias, es ua li koj ho muaj kev ntsim siab dab tsi nrog tej neeg zej neeg zos, vim li cas koj thiaj li los sau lawv ib yig dhau ib yig ua rau tej niam txiv laj mej pej xeem mas ntsib txoj kev quaj ntsuag tag li no? Lub sij hawm ntawd tus tsov nws thiaj li qhia rau Tub Pheej hais tias, ua ntej uas tus tsov no nws yuav dhau los ib tug tsov phem coj tib neeg li no, yeej vim yog thaum uas nws tseem ua tib neeg nyob, tus tsov no kuj muaj lub npe hu ua Txhiaj Tsav. Nws thiab nws tus poj niam twb sib sau los ua lub neej tau ntev loo, tab sis nkawd tsuas muaj tib tug me nyuam uas yog ib tug me ntxhais xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd los nws tus poj niam kuj yog ib tug tib neeg uas zoo nkauj ntxiag thiab. Ces lawv tus thawj tswv zos uas muaj lub npe hu ua Ntxoov Xab no txawm nyiam rau nws tus poj niam heev, ces Ntxoov Xab thiaj li tau soj rawv Txhiaj Tsav tus poj niam. Muaj ib hnub Txhiaj Tsav nws kuj tau mus txiav taws lawm. Nyob rau hnub ntawd Txhiaj Tsav tus poj niam kuj zov nkawd tus me ntxhais nyob rau hauv tsev, ces Ntxoov Xab thiaj li tau nyiag tuaj muab Txhiaj Tsav tus poj niam ua dev ua npua. Thaum ntawd ces Txhiaj Tsav tab tom ev ib kawm taws los puag pem hav zoov los. Thaum uas Txhiaj Tsav los txog rau sab nraum zoov no, ua li cas nws txawm hnov nws tus poj niam lub suab quaj thiab qw, mas hu rawv lub npe kom pab nws xwb. Ces Txhiaj Tsav thiaj li tso kiag nws pawg taws, nws thiaj li nkag kiag mus rau sab hauv tsev no. Ua li cas pom lawv tus thawj tswv zos uas yog Ntxoov Xab tab tom muab nws tus poj niam ua dev ua npua ntag. Nyob rau lub sij hawm ntawd Ntxoov Xab thiaj li hais rau Txhiaj Tsav hais tias, ua li cas koj yuav los tsis los lawm lub sij hawm, es koj yuav los cuam tshuam kuv txoj kev lom zem ua dab tsi? Ces Ntxoov Xab thiaj li hais kiag ntxiv rau Txhiaj Tsav hais tias, tej teeb meem no koj tsis hais mus rau yav neeg zej neeg zos paub kiag li. Yog tias koj mus hais rau lawv paub mas koj yeej paub hais tias koj lub neej yuav zoo li cas lawm. Yeej vim yog hais tias Ntxoov Xab yog ib tug neeg uas phem heev, tab sis vim nws tsis xav kom cov neeg nyob hauv lub zos no paub nws lub qe, es tsam lawv yuav tsis nyiam nws ua lawv tus thawj tswv zos li no. Tab sis qhov tseeb tiag nws yog ib tug neeg uas phem heev, ces cov tib neeg uas nyob hauv lub zos no yeej tsis nyiam nws los ntev lawm. Tab sis yeej vim yog nws siv nws txoj kev siab phem, ces cov tib neeg uas nyob hauv lub zos no lawv thiaj li xav hais tias tsam nws yuav phem rau lawv thiab, ces nws thiaj li tau ua tus thawj tswv zos uas kav tag nrho lub zos no xwb. Tom qab thaum uas Ntxoov Xab hais li ntawd tag nrho, ces Ntxoov Xab kuj tawm plaws tib tug ntsej muag dub nciab los mus tsev lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd Txhiaj Tsav nws mam li mus rub zog nws tus poj niam los puag rau lub xub ntiag. Lub sij hawm ntawd mas Txhiaj Tsav tus poj niam kuj yog tau quaj heev kawg nkaus. Txhiaj Tsav tus poj niam thiaj li hais rau Txhiaj Tsav hais tias, kuv yog ib tug poj niam uas qias neeg heev lawm, kuv yuav nrog tsis tau koj nyob lawm, es kuv thov kom koj hlub hlub tus me nyuam. Thooj txhij thaum ntawd xwb ces Txhiaj Tsav tus poj niam nws thiaj tau sawv kiag mus khaws nkaus rab riam, muab coj los hno kiag rau ntawm nws lub plab tshab plaws sab tom nraub qaum. Ces Txhiaj Tsav tus poj niam txawm cia li tau tuag lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas Txhiaj Tsav nws yeej chim chim siab kawg nkaus, tab sis nws kuj ua tsis tau li cas. Ces nws txawm ua ib siab muab nws tus poj niam lub cev coj mus ua dab ua qhua tag, ces nws thiaj li nrog nws tus me ntxhais nyob los txog ntua rau thaum uas nws tus ntxhais twb loj hlob hnub nyoog 15 lub xyoos tab tom nto nto hluas nkauj ntag. Tab sis lub sij hawm ntawd los ua li cas tus thawj tswv zos uas yog yawg Ntxoov Xab no kuj muaj lub siab phem heev. Ces thaum uas Txhiaj Tsav tus ntxhais loj nto nkauj xwb, ces yawg Ntxoov Xab nws kuj tso nws cov tub tuaj mus ua phem rau Txhiaj Tsav tus ntxhais. Lawv kuj yog hais tias tau coj ib co tub txib tuaj sib hloov muab Txhiaj Tsav tus ntxhais no yuam ua dev ua npua rau Txhiaj Tsav saib ntsoov xwb. Lub sij hawm ntawd Txhiaj Tsav nws ua tsis tau, nws thiaj li tau mus tiv thaiv nws tus ntxhais, ces nws thiaj li raug yawg Ntxoov Xab cov tub muab nws tua tuag lawm thiab. Tom qab thaum uas nws tuag lawm ces lawv kuj muab nws tus ntxhais ua dev ua npua tag, lawv txawm muab tua tuag lawv nws qab lawm thiab. Yeej vim yog yawg Txhiaj Tsav nws muaj txoj kev chim loj heev nyob rau nws nruab siab nruab plawv, ces nws thiaj li tau mus ua ib tug tsov dab uas yog loj kawg nkaus. Ces nws thiaj li los sau se cov poj niam thiab cov ntxhais hluas nkauj ib lub zos dhau ib lub zos. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li sau se los txog rau lub zos no. Thaum uas nws piav tag ib puas tsav yam li ntawd qhia rau Tub Pheej, ces Tub Pheej thiaj li hais rau nws hais tias, qhov uas nws los coj cov poj niam thiab cov niam tsev ib tug mus zuj zus li ntawd, nws tsis yog hais tias yuav yog qhov daws teeb meem. Yog hais tias nws ua li ntawd ces tsuas yog hais tias nws yuav tsim kev khaum kev npam rau nws txiv xwb. Es qhov zoo tshaj ces kom cia Tub Pheej xa nws mus thawj thiab no. Lub sij hawm ntawd Tub Pheej kuj hais ib puas tsav yam, ces ua rau tus tsov no nws kuj ua ib siab mloog Tub Pheej hais lawm thiab. Ces tus tsov no thiaj li tau tsa ncauj nug Tub Pheej hais tias, ua li koj yog leej twg tus me tub, koj yuav tuaj mus dab tsi? Ua li cas koj yuav tshaj lij tshaj txhua txhua tus uas tau tuaj nrog kuv sib tawm tsam li? Lub sij hawm ntawd Tub Pheej nws thiaj qhia nws tus kheej tag rau tus tsov, ces nws txawm qhia ntxiv hais tias nws tab tom yuav mus pab niam thiab nws txiv. Lub sij hawm ntawd tus tsov thiaj li hais rau Tub Pheej hais tias, koj lub neej mas yeej txom nyem kawg nkaus li thiab. Yav tom ntej tseem tshuav ntev es cia kuv nrog koj mus, tsam ho muaj tej yam es kuv ho yuav pab tau koj thiab. Es tom qab thaum uas koj mus pab tau koj niam koj txiv lawm koj mam li xa kuv mus thawj thiab. Tub Pheej nws thiaj li tau lees yuav coj tus tsov no nrog Tub Pheej mus ua ke. Tab sis Tub Pheej nws kuj tau xa Xeev Laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm rov qab los rau puag tom Xeev Laus lawv lub zos, thiab coj Xeev Laus tus ntxhais Nkauj Ntxawm rov qab los mus cob rau Xeev Laus thiab niam Xeev Laus nkawd. Lub sij hawm ntawd Xeev Laus thiab niam Xeev Laus mas kuj yog tias zoo siab kawg nkaus, ces nkawd txawm tau muab nkawd tus me ntxhais uas yog Nkauj Ntxawm rau Tub Pheej yuav ua poj niam. Tom qab thaum uas ua nkawd lub tshoob tag tau peb hnub xwb, ces Tub Pheej thiaj li tau hais rau Nkauj Ntxawm nrog rau Txiv Xeev Laus lawv hais tias Tub Pheej nws tseem muaj nws ib txoj hauj lwm uas ua tsis tau tiav, es nws yuav thov muab nws tus me poj niam uas yog ntxhais Nkauj Ntxawm tso rau Txiv Xeev Laus thiab niam Xeev Laus nkawd pab saib xyuas tos nws no. Ces Tub Pheej nrog rau tus tsov no, nkawd ob leeg txawm tau taug kev ua ke tuaj mus ntsib tus huab tais dav lawm. Nkawd ob leeg kuj tau taug kev tuaj ntau hnub kiag kawg nkaus, nkawd thiaj li tuaj txog kiag rau lub nroog uas yog tus huab tais dav no yog huab tais kav tswj ntag. Nws thiaj li tau tuaj nrog tus huab tais dav no sib tawm tsam tau peb hnub peb hmos, ces nws txawm tau muab tus huab tais dav no tua tuag lawm. Tom qab ntawd nws thiaj li tau mus ntsib nws niam uas yog niam huab tais zaj. Niam huab tais zaj thiaj li hais rau nws hais tias, es ua li nws ho puas muaj pov pheej dab tsi txhawm rau qhov yuav paub tau tseeb meej hais tias nws yog niam huab tais zaj tus tub tiag tiag. Lub sij hawm ntawd Tub Pheej nws thiaj li tau thau ib ntiv nphaib coj los rau niam huab tais zaj saib. Lub sij hawm thaum niam huab tais zaj pom kiag ntiv nphaib no xwb, ces nws twb paub tau lawm hais tias tus no yuav tsum yog nws tus me nyuam lawm, ces nws txawm zoo siab hlo thiab nrog Tub Pheej tig rov qab los mus lawm. Tab sis mas niam huab tais zaj ces nws twb tau los yuav tus huab tais dav no tau 20 lub xyoo lawm. Nws kuj tau los nrog tus huab tais dav no tsim tau ib qho pov pheej tiag uas yog nkawd ob leeg twb tau yug muaj ib tug me tub lawm, uas muaj lub npe hu ua Nraug Txaij no. Lub caij nyoog thaum niam huab tais zaj thiab Tub Pheej lawv tig loo rov qab los mus xwb, ces Nraug Txaij nws kuj tau mus hauj lwm kev deb rov qab los txog. Thaum uas nws los txog ua li cas nws los pom Tub Pheej tau muab nws txiv tua tuag lawm. Lub sij hawm ntawd nws kuj chim siab kawg nkaus thiab nws kuj tseem pom Tub Pheej tab tom yuav coj nws niam khiav tawm hauv vaj loog mus thiab, ces nws thiaj li tau los nrog Tub Pheej tawm tsam. Ces nkawd ob leeg txawm tau hloov cev uas yog siv nkawd tej txuj ci coj los mus sib tawm tsam yau muaj ceem kawg nkaus. Thaum ntawd tus niam huab tais zaj nws pom tau hais tias nws ob tug me tub tig rov qab los mus sib ntaus sib tua lawm no, nws kuj yog hais tias tau cheem nkawd ob leeg kawg nkaus. Tab sis lub caij nyoog thaum ntawd ces nws tus tub ntxawg uas yog Nraug Txaij yeej tsis mloog li, nws tsuas yog hais tias siv tej txuj ci loj zus tuaj xwb. Thaum ntawd tus leej niam uas yog niam huab tais zaj txawm tau los mus cheem nkawd, ces Nraug Txaij nws thiaj li tau ua yuam kev tej txuj ci mus raug niam huab tais zaj uas yog nws niam, kuj yog tias sab kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd Nraug Txaij nws thiaj li tau los puag thiab qawm lias nws niam rau hauv lub xub ntiag. Ces niam huab tais zaj thiaj li tau hais rau Nraug Txaij hais tias kom Nraug Txaij cia li tsum, vim rau qhov hais tias Tub Pheej yog Nraug Txaij tus tij laug xwb, nkawd ob leeg tsuas yog kwv tij xwb, kom nkawd cia li tsum thiab tsis txhob sib tawm tsam ntxiv lawm no. Thaum niam huab tais zaj hais tag li ntawd ces ua li cas nws txoj pa txawm cia li tu nrho lawm. Thaum ntawd mas Nraug Txaij nws kuj yog tias chim kawg nkaus, nws thiaj li tau hais rau Tub Pheej hais tias yog tsis vim Tub Pheej ces nws niam thiab nws txiv yeej tsis tuag tag nrho ob leeg li ntawd. Nws thiaj li tau rov qab los mus nrog Tub Pheej sib ntsuas zog dua. Nkawd ob leeg kuj yog tias tau sib ntaus sib tua tau xya hnub xya hmo nkaus, lawv yeej tsis muaj tus yeej tus swb li. Ces tus tsov uas nrog Tub Pheej tuaj, nws thiaj li tau los pab Tub Pheej tawm tsam nrog Nraug Txaij. Lub sij hawm ntawd Nraug Txaij kuj yog tias raug mob sab heev, tsuas yog tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb. Thooj txhij tam sim ntawd los nkawd niam uas yog niam huab tais zaj, tus ntsuj plig thiaj li tau mus thov tus tswv ntuj hais tias kom thov tus tswv ntuj cia li pab cheem nws ob tug tub kom nkawd tsis txhob sib ntaus sib tua ntxiv lawm no. Lub sij hawm ntawd tus tswv ntuj thiaj li tau rov qab muab txoj sia rau tus leej niam uas yog niam huab tais zaj rov qab sawv los dua ib zaug. Thooj txhij tam sim ntawd los Tub Pheej kuj yog tias chim kawg nkaus lawm thiab. Ces thaum ntawd Nraug Txaij kuj yog tias raug mob sab heev, Tub Pheej nws thiaj li tab tom siv kom tag nrho nws tej txuj ci los tua kom Nraug Txaij tuag kiag no. Tab sis thooj txhij tam sim ntawd ces nkawd leej niam uas yog niam huab tais zaj txawm tau los cheem kiag, thiab nws kuj tau los hais kom Tub Pheej cia li tsum. Thaum ntawd Tub Pheej nws thiaj li tau tsum thiab tsis tawm tsam ntxiv lawm. Thooj txhij tam sim ntawd ces tus tswv ntuj nws thiaj li tau tshwm sim los thiab los hais rau Nraug Txaij hais tias, 20 lub xyoo dhau los uas koj txiv uas yog huab tais dav tau mus muab huab tais zaj dawb hloov ua ib tug zaj pob zeb khov nyob rau hauv qab hiav txwv, thiab tau txeeb Tub Pheej niam los mus yuav koj txiv, nkawd ob leeg thiaj li tau yug muaj koj xwb. Yog li nyob rau tam sim no, tsim nyog neb yuav tau sib hlub yeej vim yog neb koom ib leeg niam xwb. Thaum no mam li ua rau Nraug Txaij nkag siab 100 tsav yam, ces nkawd ob leeg thiaj li tau sib nkag siab lawm. Nyob rau lub caij nyoog ntawd los tus tswv ntuj nws kuj tau tso nws tej txuj ci rov qab mus muab tus zaj uas khov ua pob zeb nyob rau hauv qab hiav txwv hloov rov qab los mus ua ib tug zaj kav hauv nruab tiv txwv zoo yam li qub lawm. Es ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, zoo siab nej tseem qee lub sij hawm muab muab nuj nqis los koom kuv thaum pib los txog ntua rau thaum xaus no thiab. Txawm yog hais tias kuv cov dab neeg yuav tawm qeeb zog los nej ho ua lub siab ntev thiab txhawb nqa kuv thiab, txhawm rau qhov kuv thiaj li muaj siab yuav ua cov dab neeg no kom ntau ntau rau peb tau saib mus lawm yav tom ntej. Es thaum kawg no thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.